Sñiaw kmen ynne ka sngi wow ya chimbynta wa phi ha ka wow ya sam o wa kawi ka mat wa emkaam, katæ kawa ong kamni ne. Ki thaw wa em nam ha Jaintia Hills, kyrpang ya ka thaiñ War Jaintia ne Amlarem Subdivision. Ka Jaintia ka da jooh man ko chibynta yong ka ri Jaintia wa em nam nynde. Em ka leh ya chiboon tylli ki thaw wa em nam wa da booh da chna da ki waheh nynde. Kini ki thaw em nam ye ki u man ha ki dur kiwa phær wa phær. Wei wa ye phi u chem ha ki bynta wa phær wa phær yong ki loom Jaintia. Ha kani ka kynti, ton ya pait chwa i ya ki thaw wa em nam kiwa em ha ki thaiñ War Jaintia ne ki thaiñ Amlarem donhi. Lada mih i na Jowai, tæ sdang i nadooh ka thlu Muwi. Heini em boon bha ki warim wa da booh, ki warim wa jah wa pynsah nam sah khana pateiñ. Ki dak kiwa ki warim da booh ki, kiwa ye i u chem ha thlu Muwi, toh ki Moo Chongngiah, kiwa em cha i liang Jowai. Kini ki moo toh chibynta na katæ ka luti lai syiem kawa pynyasnoh ya ka Nartiang wa ka Jaintiapur, kawa em katni ha Bangladesh. Na i pyrtuit yong kini ki moo hi, kiwa da tip kam ki Moo Thaw Chongngiah. Da sñiawthooh i leh ya i daw wa i leh da pynyeiñ ya kini ki moo. I daw toh kiwa lai luti lai syngkeiñ na kani ka luti, poi ki heini i thaw yoh ki u chongngiah. Kamjooh leh ki moo kiwa da booh ki chipor wow pynchongngiah ki ya i kit ya i bah yong ki. Kini ki moo toh kiwa yoo i wow lai ki nonglai luti wow chongngiah ki, kamjooh leh wow pynchong ki ya ki khoh ki rkap yong ki, kamjooh leh ki mar ki mata kiwa ki kit ki. Lada ym pait bha ya ki, ym yoo de phi ki katni. Neibhah i leh wa da tymmoh ya ki da ki khloo ki kjam heipor iwa katni. Hapyrdi yong ka wah thlu Muwi, em wan ka yingkieñ moo kawa jrong kawa man i leh chibynta yong katæ ka luti syiem. Kani ka yingkieñ moo thlu Muwi da man ko kawi na ki 500 tylli ki yingkieñ moo kiwa em ha kani ka luti syiem. Neibhah wa ki moo kiwa chna ya kini ki yingkieñ man ki kiwa heh, kiwa jrong wei kmai hadooh kattæ kattæ. Neitæ i daw, kini ki yingkieñ moo da hap ki ha katæ ka thup kawa ong ki hei yong phareng ki megalithic structure. Neibhah wa heh wa kmai ki. Kini ym hap de ki ha katæ ka thup kawa ong ki ki monolith ne ki moo bynna donhi. Lada bichar bniah bha i, u yoo phi wa ha ka yingkieñ ha thlu Muwi, em uwi u moo yingkieñ uwa thymme. Uni toh u dang booh thymme, neibhah u moo uwa rim da hap u, neibhah wa yoh u hati. Ha uni uwi na ki moo, ki moo siang yingkieñ leh em ki dur kiwa da khloh da ah dur bha ki hajrong uni u moo. Ka thwai thlu Muwi em nam ko katkam ka porom syiem. Toh ha kani ka thwai wa ka li dakha li noh i da ka ha ka wym chem de u Lord Ryndi ka. U Lord Ryndi toh u na ka chnong Thangbuli. Wei wa toh heipor wa li yah bei kha u ya ki khon yong u, wa da jia katæ ka porom wa u sarow, ha katæ ka li dakha hap ko u li noh yap i de heitæ. Ha wah ka thlu Muwi, ar tylli ki kchait kiwa khut ya ka, ka kchait thlu Muwi hi, kawi wan toh ka kchait Phe Phe. Lada bood dien i na kani ka jooh ka luti syiem, kawa bood neitæ u poi ki ha Krangchuri. Wei wa man ko katni ka Krangchuri kawa em nam ko neibynta ka kchait kawa yoosuk kawa em heini. Ka kchait Krangchuri ye ko u yoh pyrtuit yong ka toh na i krem wa em ha kani ka kchait, iwa ki chipai nynde murieh ki ya ki wait ki sum yong ki. Hei ktien War ya ki krem jooh khut ki leh ki krang. Wei wa ya ka wait thma ne wait lam khut ki ki churi ne ki wai churi. Toh neitæ i daw ya kani ka kchait da khut ya ka ka Krangchuri. Tangwa iwi iwa ki bru ym jooh joh khie ki, toh wa hajan kani ka kchait em i bynta yong kani ka luti syiem iwa dang neh hadooh kat kini ki por, nadooh ki por nynde hadooh katni. Wei wa rap emkaam chooh chooh toh heini em sa kawi ka yingkieñ moo kawa khut ki ka yingkieñ um yaknieh ne hei yong War ka Am Jakñiah. Kani ka yingkieñ leh man ko kawa heh, wei kawa jrong, wei wa rap kyrpang chooh chooh toh ha kani ka yingkieñ da em leh i dur iwa da ah da khloh bha ha uni u moo, kiwa da pynyeiñ da chna ya kini ki yingkieñ. Na ka yingkieñ um yaknieh u hiar wa ni cha Syndai. Wei ka Syndai toh na ki chnong kawa pawnam kawa em ha ka ya chiboon ki dur ne kiwa chna wa da leh warim nadooh nde kiwa dang neh hadooh kat kini ki sngi. Lada hiar i na ka chnong Syndai, ka luti kawa u hiar cha yung mane blai ki Hindu. Ka temple man hi ko ka luti kawa rim, kawa da chna nadooh ki pateiñ kiwa nachwa. Manda poi ha Temple 1, u yoo phi ya ka yungmane blai Hindu, kawa da ieh chrah, kawa ye u hap heiwan heiwan i por, neibhah wym em kiwa sumar sukher de lane wow lakha ya ka. Kani ka temple em ko yatoh wa ka krem pubon kawa em hajan yong kani ka temple, kawa da tip leh kam ka krem syndai. Hapoh kani ka krem em ki moo ymbon kiwa man hei dur u Shiva Lingam, uwa ka Hindu mane blai ki. Kini ki moo ymbon toh kiwa em i yasnoh wa u blai Shiva ki Hindu. Heiwa yatoh wa kani ka krem, kani ka krem man ka leh ka krem kawa u suk u psiah u mih, lane hei ktien nongwei ong ki ka tourist friendly cave. Neitæ i daw ye ko u man ka krem kawa ki nonguiñ ke pyrthai wan peit ki ya ka. Manda hiar na temple cha ka wah ymbon, heitæ leh ka luti kawa lai toh ka luti kawa rim, kawa dang em hadooh kini ki por nadooh nande. Katwa ha chiteiñ luti wan em u moo u rap phær. Uni u moo uwa em harud wat ka luti wow hiar cha um pubon toh u moo u em ya ka dur u blai Ganesh, ne u blai khlieh hati ki Hindu. Ya i dur uni u blai khlieh hati da ah da khloh ha uni u moo donhi, wa u waheh wei wa hadooh kini ki sngi utæ u moo dur khlieh hati dang neh dang sah u hadooh kat kini ki por. Manda poi wan i ha ka um pubon, harud kani ka um em u moo wa da ah da khloh hei dur u hati. Tangwa i dur heini toh i dur hati khian, ne u hati khynnah. Natlor itæ iwa rap phylla chooh chooh heini toh wa ini i dur u hati khynnah toh i dur iwa ym em kti ym em kjat, lane hei ong hei ktien nongwei, limbless. Lada ku wan i khajak haneiñ u yoo wan i ya ka wah um pubon, tæ hiar wan i phi cha wah, heitæ u chem phi ya ka Rupasor. Ka Rupasor toh ka thaw sum syiem kawa da chna deiwa khloh ya uwi u moo waheh bha. Ha kani ka thaw sum da ah da khloh leh ya ka dur hati sawdong yong ka. Tangwa iwa phylla dooh toh wa kani ka thaw sum da chna heitæ i dur wa ka um kawa tuid naneiñ, tuid ko khlem sangeh wow pyndap ya kani ka thaw sum wow man ko kam ka swimming pool kawa heh. Ya kani ka thaw sum chna heitæ i dur, da chna ya ka heitæ i dur wa theh chiliang ko cha wah, wei wa da khloh leh ya u duid wa ka um kawa sih u kai ko na ka thaw sum cha u duid u waheh wa em heitæ. Iwa mut wa da chna kyrpang wa ka um kawa khuid u kai ko cha thaw sum, kamjooh leh ka um kawa sih u lai ko cha leit pynman ya kani ka um kawa em ha kani ka thaw sum syiem kawa khuid chilynter. I luta yong uwi na ki dur khlieh hati wa da ah dur ha Rupasor ym em de i. Katkam ka burom ong ko wa em u bru uwa khliah ya utæ u luta na itæ i dur khlieh hati ha Rupasor. Hajan ka Rupasor em leh ki dur kiwa da ruid ha madan kiwa chisien peit u yoo phi kam i dur yong ka sngi. Kattæ leh emkaam hi u peit u sylli bha i wow pyntikna i ya ki itæ i dur iwa da ruid heini. Hawa ka um pubon em kawi ka yingkieñ moo kawa heh. Lada peit bha kani ka yingkieñ pynnoh ko cha wah cha thaw ha kawa man madan. I rukom man yong kani ka yingkieñ leh man i iwa yoo kamwa da rim bha. I rukom chna leh iwa yoo man yong rim bha. Kani yoosar man ko ka yingkieñ kawa da chna nadooh kiwa rim wa jah. Katwa kawi tæ wan ka yingkieñ moo kawa em hawa ka Rupasor wan toh kawa da pliah ha i rukom chna, ha kawa da pynemkaam da ki moo kiwa da ah yalih bha. Ha kani ka yingkieñ da pynemkaam leh da ki chrot kiwa da chniah bha, kiwa da chna heitæ i dur wa em u thylliej, ki thylliej kiwa pynsuk wa u pynyadait uwi u moo ya uwi tæ wan. Natlor ki paya kiwa da ah dur bha da u chniah ya kani ka yingkieñ da pynchong leh hajrong ki moo kiwa da pynwan dur hei dur ki khilon lane ka arch kamwa ong hei ktien nongwei. Iwa rap phylla chooh chooh toh nalor wa da ye ki u pynchna ya ka khilon moo wow pynchong ya ki moo yingkieñ, ya ki moo heh kiwa pynemkaam wa u chna ya ki paya ne ya ki khilon da pyndait ya uwi u moo wa uwi tæ wan deiwa pynemkaam ya ki nar. Ha kani ka yingkieñ da chna wa da pynemkaam ya i tip iwa rap bha iwa pynyoo wa ye u man ya kani ka yingkieñ da chna ha ki por kiwa hadien wa manda u bru da tip u pynemkaam ya u nar, kamjooh leh da pliah ki u pynemkaam ya ki chniah wow ah ya ki dur yong kitæ ki moo. Dang em chooh kiwi tæ wan kiwa heh kiwa da booh da chna ki ha kani ka thaiñ ki wow sah khana pateiñ ya ka mynried hadooh mynried man kawi. Hynrei kat wym chah de i por, ton ya sangeh chwa i heini por. To u Blai Kynrad u emlang u chirup i. 1000 nguh.